Сынтәа бжьынтәуп Санкт-Петербург ақалақь еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи асасцәа еизнагоижьҭеи. Афорум иаарту акультуратә цәажәарақәа ахьымҩаԥырго ҭыԥны иҟалеит. Ари ашықәсазы иара иалахәын 35 нызқьҩык. Убас фышықәса ҵуеит Аԥснытәи аделегациа афорум аусура ахы аланархәуеижьҭеи. Ԥшьышықәса инеиԥынкыланы аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵарыҩуеит. Аҳәынҭқарратә Ермитаж аштаб хадаҿы имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни ркультура аминистрцәа аҩтәылак рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵаҩра. Есышықәса иара афорум ааиртуеит, Урыстәыла ахада Владимир Владимир-иԥа Путин иҳәеит, иааиуа ашықәс атеатр иашықәсны ишыҟало. Ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла адунеи аҿы иреиӷьу атеатрқәа ыҟоуп. Ҳаргьы ҳаигәырӷьоит, 2019-тәи ҳаплан, ҳнапы зҵаҳаҩыз, раԥхьатәи пунктны игылоуп атеатрқәа агастрольтә еимадара рыбжьаларц абри иааиуа 19-тәи ашықәс азы. Уи акоуп, даҽакы ари афорум иҳанаҭоит аҭагылазаашьа, иахьа ҳазԥшымра азхазымҵахьоу аҳәынҭқаррақәа иаҳҳәап, дареи ҳареи астолгьежьоума, аиԥылароума, аконференциоума ҳхы алаҳархәоит, избанзар, уа зҵаара хадас иҟоу иахьа акультуратә ԥсҭазаараҿы иҟоу ихадоу азҵаарақәа, апроблемақәа, абаҟақәа рыхьчаразы адунеи аҿы ицәырҵыз азакәанқәа роума, даҽа ҭагылазаашьакоума, убри ҳалацәажәон. Ирацәан афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аделегациа зҭааз акультуратә ҭыԥқәа. Астолгьежьқәа, аконференциақәа ирылахәын. Убас ашықәс амеценат ҳәа иҟаз апремиа иаҭааит. Анаҩс имҩахыҵит раԥхьаӡа акәны Урыстәыла имҩаԥысуаз аҳәынҭқарра Катар ицәырнагаз аҟазаратә цәыргақәҵахь. Ҳаҭааит аҳәынҭқарра Катар иҟарҵаз ацәыргақәҵа, урҭ исасцәаны иҟан сынтәа имҩаԥыргоз афорум аҿы. Даара аинтерес аҵан дара рцәыргақәҵа, аҩычара ахархәаратә ҟазара иахьа ахәаԥшҩы, нас, иаҳа изааигәахаратәы абри аҟазара иахьатәи аамҭа иақәыршәаны ахәаԥшҩы иҿынӡа анагара. Даара аинтерес аҵан уа, афотосахьақәагьы ыҟан. Иара убас ҳаҭааит ихадоу амеценатцәа, Урыстәыла ихадоу амеценатцәа, убырҭ русумҭа ахьазгәарҭоз апремиа. Акультуратә хәышҭаара иагу зегьы аназымӡбо аамҭазы, даара акраҵанакуеит амеценатцәа ацхыраара иҟарҵо. Иааҭгылан иалацәажәон шаҟа иахьа акультуратә еизҳара иацхраауа. Санкт-Петербургтәи абыжьбатәи жәларбжьаратәи акультуратә форум апрограмма шьақәгылан 415 усмҩаԥгатә рыла. 163 акультуратә ҭыԥқәа аус руан ақалақь аҩныҵҟа. Урҭ ирылахәын 136 тәыла. Ихадоу акультуратә ҭыԥны иҟалеит аҳәынҭқарратә Ермитаж. Аусуратә программа рыдагьы акультура аԥсҭазаара аадырԥшуан еицырдыруа аоперақәа, абалетқәа, атеатрқәа, арежиссиорцәа, амузыкантцәа риаҵәахәқәа. Ари ашықәсазы афорум тема хадас иаман акультура атәыла астратегиатә потенциалк аҳасабала ҳәа. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.